Kalau enggak, kita panggilkan bapak aja ya. Iya. Wangi enggak sih? Wangi ya, kayak selai ya. Baunya ya. Baunya pisang ya? Ada rumekan sembilan. Tuh. Kayak awu. Kita panggilkan bapak. Ini mau di contoh di iya di tangan kiri dipasang ini. Oh, infus. Bukan infus. Serum plastiknya nanti kalau dibutuhkan tinggal nyampe. Oh, gitu ya. Nah. Kamu apa? Kamu tuh. Kayak sini kalau buat ini. Ya, Pak. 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 Pak